Tuguthaka muboko rhythm ya muboko ukumithakira F na chord ya F ukuthia string number 5 tuguthaka na chord shape ino ya F na ino ingi ya haha mbere nigetha ukinya ukorwo umite hari ino uke hari ino copy na string number 5 strum F string number 5 or string number 5 or 5 4 5 4 5 4 5 na no uthake 5 na string ino ya kĩara gĩkĩnene tũgĩthakĩra na chord shape ĩno na ũgũtia string number 6 na pointing finger